Dengan kerendahan hati, saya ingin menyampaikan permohonan maaf yang terdalam khusus kepada warga Desa Kohot. Kades Kohot Arsin bin Arsin muncul ke publik selesai disebut menghilang dalam kasus pagar laut. Arsin pun sempat sesumbar tak ada yang bisa menjebloskannya ke penjara sekalipun presiden. Namun kini gestur hingga ekspresi Kades Kohot disorot saat muncul ke publik. Kades Kohot melakukan jumpa pers didampingi tim kuasa hukum di rumahnya Jalan Kali Baru, Desa Kohot, Kabupaten Tangerang pada Jumat 14 Februari sore. Dalam jumpa pers itu, Kades Kohot menggunakan peci hitam yang dipadukan dengan baju putih dan sarung. Ia langsung meminta maaf kepada warga Kohot dan masyarakat Indonesia karena kegaduhan kasus pagar laut. Di sela-sela jumpa pers, Arsin kerap minum air putih untuk meredakan rasa gatal di tenggorokannya. Bahkan saat tanya jawab dengan wartawan, Arsin minum obat batuk yang dikemas dalam botol plastik. Pasalnya Arsin terlihat batuk-batuk selama konferensi pers berjalan. Arsin tampak meminum obat itu setelah ditanya media perihal dirinya yang diduga menjadi kambing hitam dari kasus pagar laut Tangerang. Dalam kesempatan itu, Arsin juga mengaku sedang tidak enak badan, bahkan ia mengaku berat badannya turun hingga 10 kg. Akan tetapi turunnya berat badan itu bukan karena kasus pagar laut yang saat ini menyeretnya, melainkan karena kelelahan. Adapun sebelumnya Arsin sempat sesumbar tak ada yang bisa memenjarakannya. Hal itu disampaikan Kades Kohot saat bertemu dengan kuasa hukum para warga Kohot yang menjadi korban. Bahkan Arsin sesumbar presiden pun tak bisa menjebloskannya ke penjara. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.